Lihat, Nyam-Nyam keluarin 2 varian baru. Pertama Nyam-Nyam Pop Stick dan selanjutnya ada Nyam-Nyam Smiley. Untuk Nyam-Nyam Pop Stick, bentukannya adalah wafer bentuk silinder yang di tengahnya ada saus coklat dan menurut aku rasanya sangat enak. Untuk Nyam-Nyam Smiley, bentuknya adalah biskuit Nyam-Nyam yang di tengahnya ada coklat dan rasanya enak juga. Yuk dicobain. Bye.